cun ti hal rawl ṭam um ti lo. Sui khuapi kan tlun tik cun ṭah le ai hramnak vialte hna zong a um ti lai lo. Thisen thangṭhat hla sa in nuam in kan lengṭi hna lai. Leilung cungtu hna le lei ah bawmtu hna zong thladem bang an lo ṭhan lai. A hmun ding an um lo, duhtlin lonak ram ah kan tonmi vialte hna hi. Siseh zumtu hna nih kan ruahchanmi ram cu chanbaunak a um lai lo. Kan pa remcia in daw Jerusalem thar ah kan lawmhnak a tling te lai. A hmun lo dingmi vawlei ram hi kan chuahtak ti cu ti a rawl ṭam um ti lo. Sui khuapi kan tlun tik cu ṭah le ai hramnak vialte hna zong a um ti lai lo. Thisen thangṭhat hla sa in nuam in kan lengṭi hna lai. Kut in sakmi inn le lo ṭha vialte zong hi nikhat cu an rawk ṭhan lai. Bochan awk an ṭha lo, chikkhat dornak caah pekmi thil lawngte an si. Ti le mei nih a hrawk caan a phanh tikah cun lo in a thiang dih te lai. Hmanseh kan pa remmi van sui khua kan inn cu zungzal in a hmun cang lai. A hmun lo dingmi vawlei ram hi kan chuahtak ti cu ti hal rawl ṭam um ti lo. Sui khuapi kan tlun tik cu ṭah le ai hramnak vialte hna zong a um ti lai lo. Thisen thangṭhat hla sa i nuam in kan lengṭi hna lai. A hmun lo dingmi vawlei ram hi kan chuahtak ti cu ti hal rawl ṭam um ti lo. Sui khuapi kan tlun tik cu ṭah ai hrangnak vialte hna zong a um ti lai lo. Thisen thangṭhat hla sa i nuam in kan lengṭi hna lai. Caan ka caan sunglawi ti a kan serpiaktu a thi khomi kan nunnak ah nunnak kan pek i a zawtfah khomi kan taksa damnak kan pek i nifate kan herhmi ti le rawl ni le puan he chawva kan cawmtu kan Pathian a si. Cucaah Bawipa lo a nung khomi kan si lo i kan dihlak nih kan herhmi cu Bawipa lawng a si. Hallelujah! Nihin ni kan herh bikmi hi tangka si lo. Nihin ni kan herh bikmi rengsannak si lo. Nihin ni kan herh bikmi fimthiamnak si lo. Nihin ni kan herh bikmi hi rumnak zong si lo. Bawipa lawng lawng kan herh bikmi si. Tuzaan caan ah kan fale hna he kan mi unau rual panga hla kan sa i dawk thil lo na bia caw in rawlṭam ti hal kan si lo kan ti. Kan i nuam tuk. Kan i nuam taktak. Mi thong hra, thong hlei nga, thong kul, thong khat bia kan i thong chimnak in maiton te bak in bia kan ruah a nuam khawh ding kei zong kai lawm taktak. Kai lawm taktak. Bawipa dawtnak in Khua 80, khuaza le khua 30 reng lo ah Khrihfa 160 thawng sinah Bawipa nih a ka dirter cang i kei cu ka ti zungzal arpi bantuk ka si ka ti. Arpi bantuk ka si. Arpi cu a fa pakhat te si aw din maw? Din hlah tok tok tok. A fa pahra si zongah tok tok tok. Arpi bantuk thichiat a nei lomi ka si. Mi tampi cu an fale an tlawm deuh paoh an aw din deuh deuh. An fale an tam deuh deuh paoh an aw thang deuh deuh. Hi siseh, a chung thilri si hna seh, tlaihchan hna u. Vawlei hi nan tlaihchan ahcun Pathian dawtnak kha nan chungah a um lo. Vawlei dah a simi thil paohpaoh pumsa duhnak te hna nih hin zoh pumsa duhnak te hna mi nih zoh an duhmi hna hi phorhlawtnak a hmaanmi thil te hna hi a hmangmi thil te hna hi Pa sinin a rami an si lo. Vawlei in a rami lawngte an si dih. Mi tin hmuhnak in nuamhnak te hna, phorhlawtnak a chuahpimi te hna, pumsa duhnak kan taksa ca i kan thuanmi vialte hna hi Pa sinin a rami an si lo i vawlei in a rami lawngte an si dih. Vawlei le a chung i ummi thil minung nih an duhmi hna le minung nih a zoh an duhmi vialte hna hi an lo cuahmah cang. An lo cuahmah cang. Pathian duhnak a tuahmi lawng zungzal an nung. Hallelujah! Pathian duhnak a tuahmi lawng zungzal an nung. Matthai a ngan 26nak a me 26nak te ka van pe ṭhan lai. Mi nih vawleipi hi co hmanh seh law a nunnak a sungh ṭung ahcun zeitel an miak hnga maw? Mi nih vawlei pumpi co dih seh law a nunnak a sungh ṭung ahcun zeitel an miak hnga maw? Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah ciami kan dihlak kha Bawipa nih kan thluachuahnak kan pek piak ko seh. U le nau hna, nu le pa hna, zumtu fanu fapa hna, tuzan caan ah hin zei ruangah dah vawlei ah hin ka nun i nihin ni ah zei ruangah dah keimah hi ka dam i keimah hi zei ruangah dah vawlei ah khua ka sak ti na ruat bal maw? Na ruat bal maw? Hi na khuasaknak ah hin, hi vawlei na nunnak ah hin, na pum pawcawmnak caah hin na herh bikmi na thei maw? Nu le pa hna, u le nau hna, inn ṭha ṭha le motor ṭha motor ṭha ṭha le sui le ngun le bank tangka khi a khet in nan fanu na fapa ro nan hau le aw Jesuh kan herh ti an theih lo ahcun an ca thihnak a chuak te lai. Na duh le na fanu na fapa kha vawleicung fimnak a sannak bik Oxford University le American na na duhnak ram paoh na fimnak cawnter law doctor degree le PhD tiang hmanh va hmu seh law Jesuh a nei lo ahcun a ca santlaihnak a nei lo. Cu thil cu an dong te lai ti. Ro ṭha bik cu Jesuh si. Hallelujah! Kan fale caah, kanmah caah, vawlei kan nun chungah kan herh bikmi le kan ca ṭha bikmi cu kan ro cu Jesuh a si. Kan herhmi kan hngal taktak cang tu. Zoh hmanh kha man ti ko. Dawtmi ku le ka nau hna, vawlei hi tlaihchan tuk ti hna hlah usih. A chung thilri hna zong tlaihchan tuk ti hna hlah usih. Mi nih mit hmuh khawh in an dawi cuahmah mi, inn ṭha lo ṭha hmuh khawh mi chaw lo ah sui le vialte hna hi a donghnak ah cun phurhlawtnak a chuahpitu an si i a donghnak cun phurhlawtnak a chuahpitu, lungfahnak a chuahpitu, ningzahnak a chuahpitu an si caah cu thil vialte hna cu Pathian sinin a rami an si lo i vawlei in hmuhmi, vawlei in a rami lawngte an si. Zohhmanh, minung nih zoh an duhmi, minung nih neih an duhmi, minung nih an puarhlaw cuahmahmi, minung nih an sak cuahmahmi, minung nih an khon cuahmahmi rothil hna le thawhlawm ah sui le ngun hna hi an lo cuahmah cang ti. Van le vawlei a rawh zongah ka bia cu a rawk lai lo ti tu kan Pathian si. Hallelujah! Nihin ni ah nangmah le keimah kan nun rihmi hi Nihin ni ah nangmah le keimah kan dam rihmi hi kan fimnak, kan thiamnak, kan ṭhawnnak, kan kawlhawl khawhnak le kan dinfelnak le kan ṭhatnak ruangah si loin cu a bia van le vawlei a rawh zongah a rawk lo dingmi a bia ruangah cun si. Hallelujah! Nangmah le keimah cu cawk piak kan tlak lo cu. Nangmah le keimah hi cawisan awk kan tlak lo. Nangmah le keimah hi damnak le nunnak pek dingah kan i tlak lo. Zahan zan ah pek kan chim cang kha. Minung hi an sul tuk cang caah nunnak thaw an thu i ka thawtmi hi a zungzal caan ka hlan dih hna lai lo ti cu. An thinlung cu chiatnak le nekneihnak le hnahchuahnak le sualnak lawng te an khat dih cang minung cu. Sinain Bawipa nih cun a bia hi a kilven zungzal i Bawipa nih cun a bia hi a kilven zungzal i a huhphenh zungzal i si lo maw? Nangmah le keimah hi cu Bawipa bia a nungmi te cu kan i bochan i kaw cu a bia thawng te cun dawkaw Khrih nih min nunnak thar a kan pek cang i kannih cu kanmah tuahsernak kan ziaza si ti loin Khrih thisen thawng in mithiang kan si cang i Khrih thihnak thawng in miluat kan si cang caah tiin cu a vialte cu kan i kan ca cun dakaw Bawipa nih cu a vialte cu kilven ko cu. Cu a vialte cu na chung a um ca cun dakaw nangmah kha damnak, nangmah kha nunnak, nangmah kha cawlcangh khawhnak, hmuh khawhnak an pekmi kha nangmah na si lo. Na chung ah ummi a thlarau a vialte kha si. Hallelujah. Cucaah na chungah cu Pathian bia ṭhawnnak le cu Thiang Thlarau thil ti khawh ṭhawnnak um seh ti na duh ahcun zeitin kan zeitindah kan ti kha? Nifate zumtu le nau hna i kom u. I daw u, nemnak te he pehtlai u. Bawipa kha thangṭhat ṭi u law u pum zungzal u law a kan hrawkhraltu Satan ral kha do zungzal u. Cu ti a nungmi zumtu hna cu Pa Pathian dawtnak, Khrih vel le zaangfahnak, Thiang Thlarau i lamhruai cawnpiaknak cu an cungah um zungzal ko seh tiah Paul nih a kan ti cang kha. Vawlei hi tlaihchan awk an tlak lo. Voi tampi tete ka thang tawn. Bawipa ṭhatnak hi ka rel tawn. Keimah cu tangha kuan in cawngsia ka ṭuan kan ti nak ah cawngsia ka ṭuan hnu Bible siang ka kai kan ti nak ah Bible siang ka kai hnu lawaka ka ṭuan kan ti nak ah lawaka ka ṭuan lio ah sorry Bible siang ka kai in Mansua wo tapung ka ṭuan kan ti nak ah cu hnu ah lawaka ka lut ṭhan. Cu hnu ah under security of Myanmar Intelligence an ti le BIP Burma India Bangladesh an ti i cuka cun Khinyu kut tangah Thawlahi kut tangah border immigration ah ka ṭuan ṭhan kan ti hna kha. Cu ka rianṭuannak vialte chung in Bawipa nih a ka chuah i ka ti lai. Cu vialte chung cun Bawipa nih a ka lak i a rian thiang ṭuan dingah a ka hruai tikah Jonah bantuk lam a pialmi pa ka si. Bible siang ka kai, Pathian rian ṭuan ding a simi ka cozah rian tu ka ṭuan. Sihmanhsehlaw Bawipa nih tlau thai lo siang lo i Bawipa nih a ko ṭhan a Jonah bantuk ka zam kho ti lo. A si a ṭha ka ti, cu rian cu ka ka chuak i Bible siang ka kai i Pathian rian ka ṭuan. U le nau hna, nihin ni ah Pathian rian ka ṭuan chung ah hin aw Bawipa ṭhatnak ka rel. Zeiruang dah ka nun hnga ka ti. Zeiruang dah ka dam hnga ka ti. Zeiruang dah ka kir ti hnga lo ka ti. Ka nau le cu ka chimh hna. Motor accident ka tonnak kong ka chimh hna. Zu ka din sa ka einak kong ka chimh hna. Ka sualnak kong vialte ka chimh dih hna. Zeiruang dah ni tiang ka nun hnga ka ti. Nang na ruat bal maw? U le nau hna zong hmanh thi dar an tum i ahodah thi an ti cu. Oh, a ni pa kha thi, a ni pu kha thi, kum 70, kum 10 le kum 60 a si cang i an ti. Oh, si maw, tar pei si cu thi a za cang kan ti, kan kan dai men. A rau lo tar thin tum than. Cuka a ni a thi an ti. Ahodah thi? Oh, a ni kha thi. Nungak te si kum 18 a si. Kum 20 a si. Tlangval te si kum 20 le kum nga tu kum ah bot ngah mi si. Zei ruang a thi? Motor cycle an pa la thi. Ziah tu le cu tarpa thi thi a za cang kan ti tung ahcun ziah nungak tlangval can thi ve ne. Na tuak kho maw? Ka khat kan cuk ah dat thi dar a ring ṭhan. Ai ho dat thi eh ngakchia te si. Bawhte te si, kum li kum nga te si. Inn leng in a tlai, a zaw i kik na theih le thi. Ziah tar cu thi za kan ti tu ziah. Bawhte chuak ah cu thi ve ne kun. Ṭha te vun kan. Ka khat ka min thi ṭhan. Mi zeidah a si, ahodah a thi an ti. Eh, an nih kha aw, innki sepang te an um i, numei fate si i, sekhan tonnak a nei lo, sizung an piah kho lo, a zawtnak hi a sau pah cang natein, sekhan an kal kho lo i, a thi ko kha an ti. Aw, cu ngai fah fah cu si fah cu, thihnak mu si mu kan ti kan ngaihchiat ti hna. Tlawmpal ah khi a ring ṭhan, ani kha thi e an ti, mi zeidah a si, ani kha si. Cancer a si i, Singapore ah Bangkok ah an kalpi i ting zani ting za thum an ti nain an khirh i thi an ti. Ziah sifak fa sizung ai pio kho lo ruah thi si ahcun Bangkok a phan khomi ting zani za thum a ti zong cu thi ve ne kun ne. Ulunau hna kan nunnak ah kan khamtu hi ho dah si fiang maw? Minung nih a nunnak hi a tawi zong tawiter kho lo a sau zong sauter kho lo ti cu. Unau hna, nangmah nak mifim tampi a thi aw. Nangmah nak nuhui zong tampi an thi hi. Nangmah nak upa deuh tampi an thi. Nangmah nak ngakchia deuh tampi an thi aw. Nangmah nak misual deuh tampi an thi. Nangmah nak miding deuh tampi an thi hi. Zeiruang dah ni Bawipa nih na nunnak hin zual a fiang cang maw? Tuzan ah a fiang cang. Keimah hi Lawaka rian ka lut ṭimi, Hakha Thantlang rian ka ṭuan ṭimi minung 12 nih an ka thih tak cang. Bawipa rian ka ṭuan ah kum 11 lawng si. Ṭha te Bawipa rian chungah Bawipa lo ram chungah ka kalnak hi a sau rih lo. Cucu ka start in ka rel sawsawhmi si. Ca ka chimnak in ka rel. Pastor ka ṭuannak ka rel, mission rian ka ṭuannak ka rel. Bawipa dawtnak ka theih hnu Bawipa ram ca ka ka hlan hnu ah hin lawng cu ka rel mi si. Cu chungah cun ka hawi le uanṭhan dang ka chim hna lo aw, ka siangkai pi dang ka chim hna lo aw, kum hra chung zongah ka ṭhutpi mi ka hawi le lau ka hlei ding ka chim ta. Keimah nak nan sual tuk lo eh. Anmah zong pei zong ka din ve ko cu. Keimah nak reng sang ah pei thi cu. Kei sen thun ka si lio ngi a song zong thi cu. Kei sen thun ka si lio zong bong khat zong thi cu. Zei ruang mi Bawipa nih ka nunnak ka zuah hnga ka ti. Bawipa ṭhatnak hi nan mah nih nan te lo cu naw. Nihin ah hin hawi zong kan tho ve, an ṭuan ve, kan kal ve, kan nung ve, kan dam ve ti sawsawh na ruah cun mu. Bawipa ni na khat na cung ai lawm te sual lai ti ka bawm tuk. Tampi. Khrih kan zumhnak caan hi a saupi cang ko. Ka van in hal tuah hna lai ta. Na piantharnak zeizat dah si kan Lai holh sa te no. Pathian dawtnak na theihnak kum zeizat dah si cang. Khrihfa upa na ṭuannak te, pastor rian na ṭuannak te, kum zeizat dah si cang? CRD, CARD ti maw CRD ti mi kha? CARD na hla phuahmi ka duh tukmi pakhat cu pastor kum cu zat a ṭuan ti nak cha cun a ṭuan chung caan tawi te si lo maw? Khrihfa upa kum cu zat a ṭuan, chairman tam cu zat a pe ti nak cha cun a ṭuan chung caan tawi te ti hi ṭhen a ṭha deuh ti. Kan Pathian thangṭhat si ko seh. Cucaah kum 90, kum 100, kum 50, kum 500 na nun zongah na thi nu kha sau lo sawm kan ti cang nak kha. Na nun chung caan tawi te ah hin na ṭuan chung caan tawi te ah hin Bawipa nih damnak le nunnak le ṭhawnnak a kan pek chung caan tawi te ah hin Bawipa caah zeizat dah kan tuah cang. Noah le chungkhar cu kum 100 le kum 20 Bawipa caah an nunnak caan an hman ti kha. Kum khat ah ni zeizat dah um? Ni 365 te. Ni 365 kha ni 65 ka hlat 300 tuak kum khat ah 300 tuak kum 100 le kum 20 kha kum 20 kha chia rih kum 100 kha 300 in tuak zeizat ka fale kei cu ka tar cang hi 100 kha 300 in tuak Khu se ya thawng tawng ting tak zeizat dah chuak lai? Ha? 3000 ma 30000 ma? 30000 ka do. 30000 ma chia ko. Ni 30000 kum 20 kan hlam rih lai. Ni 65 kan hlam rih lai oh. Kum 100 kha kum khat ah ni 30 ni 300 ca kan tuak lai i ni 30000 ni hlawh kha Bawipa ca an pe ka thei maw? Ni 30000 ni hlawh kha Bawipa ca an pe ka thei maw? Ni khat ah na hlawh mi zeizat dah si ka fa? Kan hal tu lai 50 na hlawh. 50 na hlawh mi kha thla khat ah 1300 na hlawh le thla khat ah zeizat dah na pe? Ka van hal tu hna lai. Riantuan mi lawng te kan si ca, tangka hmu mi lawng te kan si ca. Ni khat ah 30 kan hmuh, thla khat ah 1000 dah hmu mi kan um lo. Ni zeizat ni hlawh dah Bawipa ca na pek? Cheuhra cheukhat ka pek si lo kho. Zumhnak thlaici ka pek si lo kho. Thawhlawm na thawhmi pek si lo yo. Tawun a ya do nawl bia do na tuah hi. Si lo maw? Thawhlawm a reltu pawl nih an ka thawh le fangkhat ca tam tuk le a sung har tuk an ti. Kan ni hlawh 30 ah fangkhat ca cu ral hmaisa an si. Fang a ca an van hmuh cun thawhlawm a reltu an lawm tuk. Fang a ca an hmuh le bang cun an ni. Cu nak cung tam an hmu bal lo. Thawhlawm reltu nih. Thawhlawm a reltu nih a petu na nunnak hi check tuah. Nene na damnak, na hmuhmi na chawva, na fimthiamnak vialte hna hi Bawipa caah zeizat dah na hman ve? Noah te chungkhar cu nikhat ah minung pakhat ni hlawh kha nikhat ah sawman tuak piak hna lo minung pariat an si nga si le se 400. Ti zali kha ni thong 30 in kap tuah. Cu vialte nak tong cu Bawipa caan pek cu. Vawlei le a chung thilri vialte kawl hawl ti loin a lo cuahmah mi, mit hmuh khawhmi, mit in hmuh khawhmi, mi nih an duhmi, mi nih an kawlmi kha kawl ti loin annih cu Bawipa ram caah khan an ṭuan i an ṭuan lawng a si lo an peh i an nung. Mual an pho bal lo. Mual an pho bal lo. Bawipa nih a cawm hna. Nunau hna, vawlei tlaihchan tuk ti hna hlah usih. Vawlei tlaihchan tuk ti hlah usih. Zeitin Bawipa duhnak a tuahmi lawnglawng an nung lai. Cu thil vialte kan lo cuahmah cang. Bawipa duhnak a tuahmi lawng zungzal an nung lai ti. Unau hna, zungzal nunnak hi Bawipa duhnak a tuahmi lawng a van ti tikah khan Bawipa duhnak kan tuah lawng zungzal kan nun lai si loin zungzal a nung dingmi kan si kan caah kan nih tu cu Bawipa duhnak kan tuah ve cang hna lai ti kan si cu. Kan nau le zong ka cawnpiak hna. Nangmah hi atu na rak lai Pathian pe kan cawnpiak lai i khamh na si lai, hrim ṭhan na si lai, Bawipa rian na ṭuan ti lai ti nak si lo cu. Nangmah hi a luancia kum thong nih lio ah an khamh cangmi na si ka ti hna. A luancia kum thong nih lio ah nangmah kha nunnak an pek cangmi dawh na si cu. Nai hngalh lo i na duh paoh na tonmi kha nangmah ta nai ruah sualmi si. Bawipa nih thisen in an cawk cangmi, Khrih nih an khamh cangmi na si i amah ca nung ding na ra si lai na hngalh lo caan si cu. Atu ah hin Sia Thawng sinah Baibal ca ka cawng lai, Pathian bia ka cawng lai i kai pumpe lai i lawmhnak ka hmu lai, khamhnak ka co lai ti maw ruat lai ci ka ti. Bawipa nih a kan khamh cangnak, Bawipa nih nunnak a kan pek cangnak kong tu hi kan hngalhter ṭhan hna lai i cucaah cun a nung ciami nan si caah cu lo cun nan zulh cang lai ka ti. Cuticun ka cawnpiak hna. Ar revival kong tu chun ah ka chimh hna le an khuaruahhar. Ar pawl khi revival a tlung ve tawn cu. Zeitik ah dah ar pawl khi revival a tlun ti ahcun mupi singar nih a van zuan hnawhnak paoh ah an rak au cio le an rak awn cio le an zam le an tlik an tak an khuang a si lo maw? Uico revival zong cu bantuk ṭhiamṭhiam. Pakhat nih bu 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 a van ti le mu zong te le bo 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 ti le an rak au cio le an rak bo cio. Nupi ṭhit puai ah Christmas kum thar ah chunthah ni ah uico cu revival a thum tawn. An au an khuang an men ning an rak ra zapi lakah rawl ṭhehnak puai taktak ah rawl an ei bal maw? Ei hlah. An ei lo lawng si lo. A ṭi ṭawtmi saruh le savun tuk an cuknak ah anmah le mah khan a si. Nihin ni ah hin kan revival hi ui bantuk ar bantuk a si sual lai ti ka phang. Na mit hmuhnak le na hna theihnak le zuanzamnak le phurnak le feeling in Bawipa na panh ahcun puai kan tuah lo poah mi cu revival tlung ti lo. Na fiang maw? An chut hna lo poah cu an bok dih cang. Camping tuah le singkar pali panga an hong tlun le onem naw te ual chuah poah ah khan uico bantuk khual sawh au sawh Bawipa nih a duhmi si. Chunglei si hallelujah. Lenglei hmuhnak an si lo ti, hna theihnak an si lo ti, chunglei nun ai thok lei midang caah ruang lai ti. Hallelujah. Cu nun cu nangmah le keimah kan nun ding mi a si cang nain zei ruang dah nihin ni tiang thluachuah hmuh ding zat in kan hmu lo i lunglawmhnak co ding zat in kan co lo kan co lo i hnangamnak hmuh ding zat in kan hmu lo i kan hna ngam khawh lo kan i lawmh khawh lo kan ti si ahcun chunglei nun zoh loin lenglei thu kan cuanh ruah a si. Lenglei thu kan cuanh ruah a si. Cucaah minung nih an hmuh khawhmi an duhmi thilri vialte hna an lo dih cang lai i Bawipa duhnak a tuahmi, Bawipa hnu a zulmi, Bawipa a ṭihmi lawnglawng kha zungzal nunnak cu an hmuh lai. Cucaah cun Jesuh nih khan Matthai hlei cu a chim. Jesuh Farasi mi le Sadusi mi hna an rak ra i Jesuh khuaruahhar thil pakhat in hmelchunhnak kan pe tuah. Nangmah cu Messiah ka si na ti i khuaruahhar thil ka tuah lai ti si ahcun mithi a thawhter ti kha an hngalh. Mizaw a damter ti kha an hngalh. Mitcaw nih khua an hmuh ti kha an hngalh i annih cu Farasi le Sadusi cu i uah tuk ve hna kaw kha le kam kha an va kal duh lo natein an hna nih cun a theih lengmang ve. Nihin mi tampi, reverend tampi, doctor tampi hi Pathian bia cawn le ngeih hna hi an fah sak ngai. Zarhpini ah necktie he suit he mi hmai ka hong i pulpit cungah dir sawsawh tuk tak a uar mi kan tampi. Farasi mi le Sadusi mi hna nih Jesuh kha kha Messiah na si cun zeitin kan zumh khawh nak ah kan mit bu hrimhrim ah hin khuaruahhar thil pakhat in kan tuah piak kan zumh lai. Jesuh nih an lungthin ka theih caah khan oh vawlei mi ngai te aw ti minung ngai te aw ti tipil petu Johan nih ka zeitin dah ti ka rul na rul ci thlah na pinger na zeitin dah Pathian thinlung cu ka bil ta te nan ruah rak ti hna cu Jesuh zong nih minung ngai ngai aw nan fim le nan zar nan tian he nan i thawh i vankam khi nan zoh le zanlei sa cun vankam a ser ke ni khua a ṭha lai nan hei ti. Zingka nan tho i vankam cu a sen ṭhiamṭhiam ko. Khuadawm nan va hmu le cangka tein ruahpi sur lai nan hei ti ṭhan. Nan fim ngai cu ta. Nan theihthiam ngai ko cu ta. Zeidah dah cu keimah cun nan ka hal. Nan zohnak te pei nan theih ko cu. Zohhmanh, tuchan mi hna, nan ca khuaruahhar thil tuah dingmi um ti lo ti. Tuchan mi hna nan ca khuaruahhar thil tuah dingmi um ti lo. Jonah nih pei tuah dih cang kha. Kan chim lengmang ko hna ka ta. Jonah cu ni thum chung ngapi pa chung um bantukin mi fapa zong hi thihnak ing lai i ni thum na tho ṭhan te lai. Cucu Jonah nih a tuah cangmi khuaruahhar dah ti lo cu tuah dingmi ka nei ti lo ti. U le nau hna, tuchun ah hin kan ca khuaruahhar thil hau ti lo. A bia hin tling te Bawipa nih thil cang kan Pathian thang si ko seh. Cu caah kai la, ka hmuh, ka theih, ka view. Na caah santlai mi si lo, dok nih a nei lai ka dok nih a nei lai. Bible hi rel law thla cam ko sih. Bible hi rel law thla cam ko sih. Jesuh nih pei mi fapa dah ti lo cu vancung ah kai i a ṭum mi ho kan um ti lo ti kha. Si lo maw? Bible ca sung ko hna usih. Kan heksak hlan atu ka bia bia nan zumtu tung lo le ti khi ko si cu. Ka bia bia nan zumtu tung lo le. Khuaruahhar thil cu nan kal lo. Tu chan mi ngai te hi. Ni na zumtu la na kan ca thihnak nunnak vailam cungah theinak kan in piak dih cang. Nangmah le keimah kan in hnga ding mi a in dih cang ca in ding mi kan nei ti lo ti kha zum ko. Zu kai phiat ta lai, tuak kai phiat ta lai. Tlawmpal thla ka van cam deuh ta lai. Zarhpini ka off tikah kai pum te lai ti hlah. Bawipa sinah thla cam lo zarhpini off khawhnak rian a ka Bawipa nih khan piak lai cu. Nangmah nih khan kawl ding si lo. Bawipa nih kawl hmasa. Kha cu zawn ah dah khuaruah dah ti lo cu nan caah tuah ding zeihmanh ka nei ti lo. A zultu pawl an khuaruah tuk. Khatlei ral rali ral lei an kal. Cu ni ah cun cu Jesuh le zultu pawl kha changreu ei awk an nei ti lo. Zanriah an nei ti lo. An khuaruah a har. Jesuh nih a thawh hna i Sadusi mi le Farasi mi hna nih Jesuh kha foih an timh i a zultu pawl he kan ṭhen an timhmi kha Jesuh nih cun a hngalh tuk. A zultu pawl he an fiang ve ti lo. Jesuh nih a thawh hna i kha ka zultu pawl hna Farasi mi thilnung le Sadusi mi hna an thilnung hi ralring u ti. An thilnung hi ralring u ti tikah khan an khuaruah har. Eh ziah tu hi changreu kan neih ṭung lo. Changreu rawhnak khan changreu rawhnak khan thinung kan rak hman tawn le atu changreu kan neih lo caah changreu kan cawk tikah Farasi thinung le Sadusi thinung kha a ralring a kan ti ko te tiah khan an ruah. Cu kong cu an ceih. Changreu zong kan neih ṭung lo ti khan a ceih ka Jesuh nih a theih tikah Jesuh nih zeitindah ti na nan va hrut hringhran dah? Nihin ni tiang nan zumhnak kha va nge hringhran dah ee? Farasi mi thilnu, Sadusi thilnu i ralring u ti duhnak cu cu Farasi mi hna le Sadusi mi hna an zia an za an cawnpiaknak le an biachim an holh rel le an mi soilem le an mi forh te kha i ralring u ti. Pathian dawtnak Malaysia voi nga kha khat ah khat a sawhchih bantukin sawhchih loin nan zia ram u patak nung u tiah cawnpiak lo. Eh nan zapei le nan lam ning le nan cawlcangh ning ka zoh tik an thlarau mi bak nan si. Nan sinah ka chimnak thawngṭha ka timi vialte kha Thiang Thlarau nih pulpit cungah a ka thlen piak. Kha aw nem kha Farasi Sadusi thil nu kha ralring u te. Nan fiang maw? A zultu pawl cu an lungfiang ve lo cu. Na lungfian hau cang cu. Pathian biatak si maw? A kan daw maw daw lo? Ka naupa pakhat nih a ka thawh i si pawl na tlaih ka ti cang hi keimah hi zei bantuk minung a thlet an ka rel aho sin an ka ti dah? Mi nih zeitin dah an ka ti? Messiah an ka ti maw? Prophet an ka ti maw? Aho an ka ti dah? Jesuh nih a zultu a kan hal hna. Ah, Bawipa, Elijah si na ti ko mi kha. Ah, tipil petu Johan kha si na ti ko kha. Ah, selo Jeremiah kha si na ti. Ah, selo ka kam ni prophet pakhat ko kha a hong nung than tiah an ti a ti. A zultu pawl le an ti cio cu. A si ahcun nan nih nih teh aho na si nan ka ti dah a ti. A si ahcun aho nih nan nih nih teh aho na si nan ka ti dah a ti. Kum tampi Jesuh kan zulh cang cu a thi lai te lawng si cang. Kum thum an zulh cang. Elijah timi um, Jeremiah timi um, tipil petu Johan timi um, Biakam hlun lio prophet pakhat paoh si lai timi um. Peter nih a thawh i Bawipa nangmah cu a nungmi Pathian Fapa Messiah na si ti. Hallelujah! Peter nih a ti. Jesuh nih Peter kha bia kha nangmah nih na hngalhmi si loin cunglei chimhmi na si ti. Hallelujah! Bawipa ai bochanmi Bawipa a ṭihmi Bawipa ca nunnak pek a ngammi hna cu Bawipa zong nih an ca nunnak pek a ngam ve ko. Bawipa nih an ca hin thil ṭha tuah piak lo hei duh lo ko. Peter nih a ti. Cu le cangka te cun Jesuh nih thawhmi cu kha midang sin bel tiah cun Messiah a si ti na chim men duh hlah ti. An theih tikah a theih te ko hna si ti. Nihin ni ah na piantharnak na hninṭhannak Khrihfa na sinak hi kum zeizat a si cu ka hngal lo nain Jesuh hi thlarau khamhtu lawng maw na zumh? Na taksa damnak dingah na zum kho maw? Na kawlawnak chawlawah vialte an pe khotu na zum kho maw? Operasi tlaihkhihnak chungin thongmi nih luatter khotu ah na zum kho maw? A nungmi Pathian fa a si ti na zum kho maw? Jesuh cu thlarau zungzal nunnak ca ruangah kan zumh ca ko kan ṭhen khawh lo cu. Mi tampi cu kan nun ah hin Thiang Thlarau theitlai i tim lo theitlainak dingah khin zumhnak a hram thukpi thlak i a kung then i cu hnu ah ṭe a theitlai dingmi kan si cu. Kannih cu zumhnak a hram kan thla duh lo i kan kung i thlen kan i tim lo i kan theihnak kan na khawh i ngan tuk cang vawlei a phiat cang. Thawngṭha kan ngeihmi cu kan hna cu hi dirpi si cang. Kan sang tuk cang. Mi nih Pathian bia ka khat te kan va chim i kan i palh sual tikah cun cucun a ti, cucun a ti, a si lo tiah nan hna cu hi dirpi si. Nan zumhnak nan kung cu a um fawn ṭung lo. Kha ruang khan pei nan pur cu, nan pur cu. Minung i sumnak cu chikkhat ca te lawng a si. Chunglei na chuah lo i a hram a thlak i a kung a ṭhan lo ahcun kha kha cu a rawk ṭhat ṭhat lai. Na hram thukpi na thlak i na kung a ṭhat ahcun na thei a tlai colh lai. Dawtnak, zaangfahnak, daihnak, remnak si lo maw? Mah le mah uk khawhnak nih khan a tlai lai. Cucu Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu si. Kha Messiah a si ti tu cu chim hna hlah u. Messiah a si ti tu cu chim hna hlah u. Tha tein kan cawnpiak hna ngai u. Mi zeihmanh nih a nunnak hi ai humhim a si ahcun a sung lai i a Bawipa caah a nunnak hi a pek sian si ahcun cucu nunnak ah a lan lai ti. Na fiang maw? Kan Pathian caah, kan zumhmi Jesuh caah, kan zulmi Jesuh caah kan nunnak hi himbawmnak kan kawl si ahcun kan sung chinchin lai i kan Bawipa caah kan lungthin, kan nunnak, kan chawva, kan ngaihchia i kan pek deuhdeuh, kan hman deuhdeuh si ahcun a kar deuhdeuh lai i kan nung deuhdeuh lai ti a si. Nang teh na Bawipa caah maw tam deuh na pek, nangmah ca dah tam deuh nai chia? Jesuh nih tuah ti hna cu nunnak kha a sung lai i keimah ruangah nunnak a sungmi cu a nunnak kha hmuh lai. Keimah ruangah nunnak a sungmi cu nunnak kha hmu ṭhan lai. Keimah ruangah khan nunnak ai timi thi a zamtakmi cu a thi lai ti cu a si ko. Cucaah cun Jesuh ca hin nunnak pek kan thim maw? Daniel an paruk chuak kan hmuh kha. Daniel cu nifate Pathian sinah thla a cam peng. Nichuah lei hoih in Bawipa sinah thla a cam peng. A tlangpi pawl nih kan rawi phil lai an ti. Syria, Persia, Medu Persia nih an tlaih hna i sal ah an zuat hna i tlangbawi za le pakul an nei. Cu Darius siangpahrang pa nih tlangbawi za le pakul an nei i cu za le pakul a uktu lio cun pathum a thim hna kan si. Cu pathum lakah cun Daniel ai telmi si. Cu Daniel cu pathum lak cun ai telmi si. A rian ṭuan ning a fel tuk. Bawipa nih fim a chim. Bawipa nih hngalhnak a pek. Bawipa nih lam a hruai tikah a tlaihmi vialte teinak a hmu siangpahrang pa nih a dawt tuk. Daniel na Pathian a nungmi Pathian a si. Van le vawlei sertu Pathian a si. A ti Daniel kha a duh tuk a dawt tuk i uknak bawi pathumnak cun a van chiah i a hawile vialte 122 kha an lung a fak tuk i Daniel hi kan rawi kan phiat lai an ti. Thawk kan thlak lai, a rian phuah ding thawk kan khak lai ti. A sualnak an kawl lengmang i an kawl kho lo ti. A sualnak an kawl lengmang kawl kho lo. Zeidah si? Psalm number pakhat lo aa nunpi cu Daniel cu. Miṭhalo mi hna sinah ai tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a nehsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuak mi an si ti kha Daniel nih cun ai nunpi cu. Kannih cu kan dai kan bai hat le. Miṭhalo mi hna khuakhannak ai tel lo i misual mi hna lam zong a zul lomi cu kan ti kan ba tuk ko bu cu khin unau ra ko a tu khat te na cu poi lo cu kha Bible ca te kan rel khawh na ten miṭhalo mi khuakhan ah khan a pummi te van hlannak dingah voi khat te na ca poi lo te kan ṭhut. Ra ko a mi lawng na ei ko la cu. Hong ko ṭhut pi ko nu ha. A mi te ce na van ei. Kong sau cu poi lo cu ritnak zong si lo cu kan tawng poi ko. Kong sau a van liam ni cu a pummi te ṭheo ṭheo ra. Cu lo maw? Daniel cu ka Bible ca kha a rel lai ba ko si lo. A nunnak a nunpi. Cu ca cun ko Pathian bia nih na lungchung kan chuah tak ah si law a zungzal in na nunnak na ruah peng lai. Tlangbawi hna a hawi le vialte hna nan khuakhan an lairelnak kha Daniel nih hngalh ko. An sinah ṭhu duh lo, ai tel duh lo, a bawipa si law thla a cam peng. Tio an thei ti lo i tihin kan ti lai ti. Darius siangpahrang pa Medu Persia ram chungah hin mi zeihmanh nih minung sinah siseh, anmah le Pathian sinah siseh, thla a cammi le raithawinak a tuahmi minung si ahcun cucu tlaih i Pathian nih thong chungah thla siseh tiah order chuah an ti. Darius siangpahrang pa nih zeihmanh a thei lo. Daniel in ngiarnak si ti kha thei lo. Tlangpi 122 nih an ti ve mi cu a ngeih mi cu order a chuah te zei a cuh ko. A chuah tikah Daniel cu a ṭih thei lo. Ahodah a ṭih? Bawipa tu a ṭih. Hallelujah! Kannih cu Bawipa kha ṭih dingah le a nawlbia zulh dingah le a phungdam kha tuah dingah sermi cu kan si tiah tial caan ah kan chim cang bantuk khan an duh le chiandeih thong ah ka thla ko na seh. Kei cu Bawipa tu ka ṭih lai. Siangpahrang nawlbia nakin Bawipa hi ṭih nung deuh a ti. Bawipa nih a cawisanmi hna cu mi zeihmanh nih thlak khawh a si lo i Bawipa nih a thlakmi hna cu mi zeihmanh nih cawisan khawh a si lo ti kha Daniel nih hngalh cu. Cu ca siangpahrang order nakin Bawipa kha a ṭih deuh i thla a cam ṭhiamṭhiam. A cam ṭhiamṭhiam tikah tlaih a si ve ko. An tlaih i Daniel thonginn sorry chiandeih thonginn chungah thlak ding a si tikah siangpahrang pa cu a va kal tuk a mak tuk ning cu Daniel sinah bia va hal cu. Daniel a rian na ṭuan zungzal mi na Pathian nih khan an khamh ko lai. A mak tuk i Daniel nih khan an duh thong chung zong ka thla ko, chiandeih sara sin zong ka thla ko, a poi lo ka Pathian nih a ka khamh ko lai ti kha a chim hlan ah cun ko. Darius siangpahrang pa nih Daniel ka fapa a nungmi na Pathian a rian na ṭuan piak lengmang mi na Pathian nih khan an khamh ko lai ti cu hallelujah. Cu caah cun nannih cu vawlei cite nan si. Nan alnak kha mi nih tat hna seh. Nannih cu tlangcung tlakmi khua nan si. Tlangcung cu tlakmi khua cu mi zapi nih an hmuh. Nannih cu ceunak nan si, vawlei ceunak nan si. Nan ceunak kha mi nih hmu hna seh ti. Cucaah cun Khrih ah kan ceunak, Khrih ah kan alnak, Khrih ah sunparnak a kan thawkmi mi nih an hmuh dingmi Bawipa nih duhpimi cu si. Kannih cu Bawipa sunparnak caah kan ti. Kan au kan khuang a ṭha tuk. Cunak cha cun hika lawng si loin kan kalnak kip ah kan alnak le kan ceunak le sunparnak in mi hrawk kho ve dingmi nun hi Bawipa nih a kan duh deuhmi cu si. Mi cu tlaihkhih ṭembawh duhning paoh um khawh ti lo khi a suah duhmi si ti kha Hebrew holh in maw kebot ti si le. Cucaah cun Bawipa na sunparnak co ko seh na ti cang hnu ka cun nangmah kha na duh paoh cawl kho ti lo dingin na duhnak paoh kal kho ti lo dingin Bawipa sunparnak i an hruai i an kalpi an cawk dingmi kha si. Kannih cu biakinn lawng Bawipa sunparnak kan pek i rian kan ṭuannak ah chaw kan dawrnak ah kan vah kan veinak ah khan Bawipa sunparnak kan pe ti lo i kan ṭhu ṭhan i kanmah sunparnak ah kan i pe i Bawipa tu kha kan duh paoh in kan hruai. Bawipa tu kha kan duh paoh in kan mer. Daniel nih cun Bawipa nih sunparnak a hrawmmi kha midang ca a pek tikah a siangpahrang pa order a chuahtu pa Daniel cu thian thaw thla a si lai a timi pa nih cu a rian a ṭuan piakmi na Pathian in khamh ko lai ti cu an thlak taktak Daniel an kal cu cun a va lawi i ti siangpahrang pa cu mah Bible ca ka duh tuk e a va lawi i Daniel zong kha thla a va cam ve men ko lai. Daniel cu thonginn ah cun an thlak, chiandeih thonginn ah cun an thlak i ahohmanh nih chuah kho hna hlah seh tiah lung kha an nanh i siangpahrang nih a ka zeih kha cu a ti. Ralkap an cawkter chuak kho ti lo. A siangpahrang pa cu a lawi i zan khuadei te rawl ul ti, zan khuadei te thla cam ti, a mak tuk ti siangpahrang pa cu. Cu siangpahrang pa cu a sinah nungak pakhat hmanh au ti hna lo. Rawl thaw thaw le zu thaw thaw zong kha ei ti lo. Daniel ca thla cam cu. A va mak in a ti. Cucaah cun Bawi Jesuh nih zeitindah ti kha thil ṭha kha tuah peng u law Pathian duhnak kha tuah u law kawl u law thil ṭha nan tuahmi kha mi nih an hmuh lai i vancungmi ka Pa kha an thangṭhat lai ti. Hallelujah! Nang na nunnak zoh in mi nih aw hi pa cu hi ka fanu cu hi ka farnu ka nu kan nau cu Pathian zummi bak si ko, khamhnak a comi bak si ko, vancung member bak a si ko, mihin ṭha bak a si ko tiah aho kaa khat tal nih an thinlung in a chimmi kan um hnga maw? A kan ti hnga maw? Zingka ti le tho i ka fapa Daniel a rian na ṭuanmi na Pathian nih cun an khamh maw tiah a va ti ti. Hei ruat man thian le kham thong chung va thlak mi cu. Darius siangpahrang pa zong hi a zumhnak hi a rak ṭhawng lai ve. A nung lai an rian ṭuanmi a Pathian nih khamh lai ti rak zumh piak ve cu. Ka fapa Daniel nih a ka let hnga maw ka thei hnga maw ti ai ngei tuk ve. Ka fapa Daniel Na rian na ṭuanmi na bawipa nih cun an khamh maw? An khamh maw? Daniel ngan paruk a mi hlei nak an khamh maw? Na bawipa nih cun an khamh maw? Daniel nih zeitindah a Aw ka bawipa, rian ka ṭuan piakmi ka bawipa nih cun a vancung mithiang mi na kha van thlah hna i chiandeih pawl cu an ka an ṭem hna ti. Hallelujah! Psalm number 91 nak si. Bawipa a ṭihmi ai bochanmi hna cu an kalnak kip ah Bawipa nih vengtu vanmi a thlah piak hna ti. Hallelujah! Bible ca hi a ṭha tuk ko. Pathian bia a ṭha tuk. Cucaah cun ko BTA in BD in MD in MTA in doctor tiang an cawn lengmang zongah an voi khawh lo an cawn chin lengmang a si cu. Kum thong hnih chung hi Bible hi ahohmanh an cawn le ka thiam ti cang ti lo ko. Rel deuh deuh a ṭha deuh deuh. Hlaphuahtu nih zeitin kum an liam in thlum chinchin. An thlum deuh deuh, an thaw deuh deuh, Bawipa lei ah kar hlat deuh deuh, an nuam deuh deuh, hna a ngam deuh deuh. Ka Bawipa, ka Pa, siangpahrang pa, a van i thial ah cu ka Pathian nih a van thlah hna i chiandeih pawl cu an hmur an ṭem hna i an cawlcang kho lo ti. Cu tikah zeitindah ti? A ṭha, kha nawlbia a ka chuahtertu tlangbawi pawl kha a ti. Tlangbawi pawl kha anmah lawng si lo, an nupi le le an fale kha an dihlak van tlai hna law chiandeih thong ah thla dih hna u ti. Rom cakuat ka pal sual ai mi le ngan cu Rom cakuat chung ah ti phulhlam cu keimah rian si ti. Hallelujah! Phulhlam cu keimah rian si ti. Mi nih khan na ke le bia na peh si cu lor le bia kha va chit tawn hna. Mi nih khan na kaw na ceihphai ah na kherhlai len zongah va holh len tu hlah dai tein um ko ti. Phulhlam cu keimah rian si, lehrul cham cu keimah rian si. Daniel a leirawitu pa bawipa lawng si lo, a chungkhar, a nupi le a fale vialte hna kha van tlai dih hna law thong chungah cun van thla dih tuah hna u. An van thlak lai zeitindah ti kha vawlei hmanh an tawng manh lo i chiandeih pawl nih cun an nupi an fale he an thleh an bok an zam dih hna ti. Bawipa ṭhawnnak hi na zum kho maw? Bawipa ṭhawnnak hi na zum taktak maw? Kan ca zeizong vialte a tuah khotu Pathian si ti zum thiam hna usih. Daniel nih cun ka Bawipa caah amah sinah thla ka cam ruah ka nunnak sung ko seh. Bawipa ca rian ka ṭuan ruah ka nunnak sung ko seh. A ti. Sihmanhsehlaw a nunnak a taksa nunnak kha Bawipa nih nunnak a pek lawng si loin rengkainak zong a chap chih. Hallelujah! Daniel kha bawi a van chiah ṭhan i order a van chuah ṭhan mi cu a me 27 nak hin kan van rel ṭhan hna. Kan peng chung dihlak ah mi vialte nih Daniel i a Pathian cu nan ṭih lai i nan upat lai. Zeicahtiah amah cu Pathian nung zungzal i a hmunmi, a ṭhawng i a dong lo i a bawi sinak a dong lomi a si. Amah cu khamtu, chuahtertu, hmelchunhnak, khuaruahhar, van le vawlei cungah sertu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Daniel a nunnak nih siangpahrang pa nun ah Bawipa na rian a ṭuan ciammam i Daniel a Pathian kha nan ṭih lai i nan zah lai. Amah hi van le vawlei a sertu, amah hi a nungmi Pathian, zeizong vialte tuah khotu Pathian cu amah hi si. Amak tuk ti Bawipa sunparnak a hmuh cu kha ti cu mah ca cun nuka ti cu keimah ca nunnak a petu lai cun a nunnak kha sung lai lo, a miak chinchin a hmuh lai lo na ai khat lai. Cucaah vawlei hi tlaihchan ti lo, a chung thilri tlaihchan ti lo, reng hi tlaihchan ti lo, chawva tlaihchan ti lo, fimnak tlaihchan ti lo, keimah ka tlaihchan u law, keimah hi hong ka herh u law, keimah hi ka au u. Mipa nih vawlei hi a dihlak in co dih hmanhsehlaw a nunnak a sungh ṭung ahcun cucu zeidah a ṭhahnem lai? Vawlei a chung thilri nei dih hmanhsehlaw a nunnak a sungh ṭung cu zeidah a ṭhahnem kun lai? U le nau hna, kan fiang ko lo maw? Chim ding a tam ti lo dakaw. Chim awk hi a um ti lo dakaw. Cucu si ko. Keimah cu ka van mithiang hna he ralkap bawi bantukin ka rak ra lai i sunparnak ka rak rat tikah cun mi kip an rianṭuannak laksawng cu ka pek ve hna lai ti. Hallelujah! Nihin ni ah van sunparnak sui luchin laksawng na kan ngah ko. Cucaah vawlei cuan ti loin Zan zan ah kan ti bantukin vawlei chan tiluan dawi ti loin hmailei thil Noah le chungkhar nih an zoh bantuk zoh hna usih law vawlei thil a lo cuahmah mi le a rawk cuahmah mi an kan thinlung chia ti loin Bawipa nih kan ca nunnak a pek bantukin kan nunnak kan chawva kan fim kan thiamnak hi Bawipa ca pe ve hna sih law Jesuh Bawi sunparnak siangpahrang a rat tikah kannih zong laksawng co ding tampi kan nei te lai. Cucu Korin cakuat ngan pathum a hme pahra a ṭial thaizing zan ah kan peh ṭhan te lai. Cucaah Jesuh nih a van ti ṭhanmi cu nihin ah Bawi siangpahrang in ka rat tikah nihin ah zumtu a nungmi nanmah lakah hin a nung rihmi nan um te lai a ti. Hi a van ti bak ko cu. Zohhmanh hi philh lo mi fapa siangpahrang bantukin a rat tikah nan hmuh a rak rat kha nan ka hmuh hlan ah a thi lo dingmi hika ah hin nan um a ti. Jesuh rat tikah hin a thi lo dingmi nan um ti Jesuh rak ti. Cucu Paul nih Korin cu kuat ngan Korin cu kuat pakhatnak a mi hlei nga sorry a ngan hlei nga a mi 51 ah maw Korin cu kuat pakhatnak a ngan hlei nga a mi 51 ah khan vancung in mu mithiang lak a si tikah cun mitṭhep kar ah kan nih vawlei a nung rihmi hna hi mitṭhep kar ah khen kan si lai i lak kan si lai i a thimi hna zong an hung tho lai i zeitin Khrih Jesuh cu hung ton awkah Khrih cungah lak kan si lai ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Paul zong nih kan nih a nung rihmi hna zong hi mitṭhep kar ah kan i thleng lai a ti caah Jesuh hi tuan ah ra cang lai u le nau. Zumtu fanu fapa le na kan nun chungah Jesuh a ra lai. Vawlei thil kawl ti hlah usih. Kan pum pawcawmnak ding caah cu kan kawl ko lai. Ka chim duhmi cu vawlei thil nakin Jesuh hi ngan deuh ah chia hna usih law vawlei thil kan herhmi nakin Jesuh kan herh deuhmi si ti hngal hna usih ti ka duhmi cu si. Rian ṭuan hlah ti si lo. Ka ngakchiat lio ah Mizoram lei larnak a rak tlung i Jesuh a ra cang lai, thiang lo um cang lai, lo kal ti hlah, siang zong kai ti lo, lo thlo ti hlah an rak ti i Thlantlang peng a khua pakhat cu lo an rak tuah ti lo i an rak pa mi an thi deng. Pathian Jesuh nih zeiti keimah ka rat lai dah ti cu ka pa lawng nih a ti. Hi ka tupa Hrebuai te khua pawng an si ko cu. Keimah ka rat lai dah ti cu ka pa lawng nih keimah zong nih ka hngal lo ti. Zeiti cu mu ti timhcia te ralring te um ko ti. Cucaah mi fapa nih nanmah kha laksawng pek in ka rak rat tikah a thi lomi nan um lai caah ralring tein um u. Paul zong nih cu tikah cun kannih zong cu miṭhat ah kan thleng te lai. Jesuh cu fung tawn ah khan kal te lai ti. Cucaah nihin ni ah thlan khur ah a liam ciami zumtu fanu fapa hna le nihin ni ah tung rihmi hna nih Jesuh hmun khat ah kan ton te lai. Cu kong zong cu thaizan ah kan chim ṭhan te lai. Tuzan caan ah a donghnak bik a chim ka duhmi cu vawlei le a chung thilri tlaihchan ti loin kan mithmuh a si ti loin hmailei khua cuan in Jesuh zong in kar hlang tuan hna usih. Bawipa lawnglawng kan herh i Jesuh lawnglawng kan herh. Vawlei pumpi chaw lo ah sui le ngun in lo kan neih ko zongah cu kan thlarau nunnak kan sung tung ahcun zeidah vawlei kan chuah chan Pathian nih a kan ser cu mi a cung kun hnga. Tuzan caan ah dawtmi u le nau hna, na Bawipa ca timhtuah na um ve cang maw? Bawipa ca ngan ve cang hna usih. Kan Pathian ton ding hin i ngan cang hna usih ti kha chim ka duhmi si. Bawipa nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.